Hello, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ October ha pa 19 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, faˆ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Miˉhkaˍ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 6 te leh 8 hk'a gaˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Miˉhkaˍ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ 6 te leh 8. Mvuhˇ naw ma G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ oˉ k'oˍ ca pui htaˇ, yawˇ htaꞈ a htoꞈ ma g'a yuˬ veu laˇ piˇ tuˬ ve le. Yawˇ htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ tuˬ daꞈ jaˇ ve nuˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ g'a yuˬ veu laˇ tuˬ ve laˇ. Ngaˬ yawˇ geh lo yawˬ ehˉ 100 hkeh maˇ heˆ k'o, maˇ jaˇ ve shaˍlonˍ awˬ chu yuˬ veu laˇ ve htaꞈ yawˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ ve laˇ. Ngaˬ ve venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ, ngaˬ ve yaˇ paˍ uiˍ htaꞈ g'a tuˉ tanˇ piˇ tuˬ ve laˇ. Maˇ heˆ. G'uiˬsha lehˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ peuˬ. Yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve, haꞈ pehnˇ ve leh nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ. Ngaˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ Hpiˇliˇmonˍ naˉ, caˇ leuˆ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ htaˇ k'o, g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw e k'oˆ ve chi maˇ caˇ puiˉ. G'aˆ shaˍ teˇ ceuˬ k'o kaꞈ, awˬ guiˬ k'oˆ k'o maˇ caˇ puiˉ yaˇ ehˉ htaˇ le. Awˬ guiˬ k'oˆ meuˇ ehˍ peuˇ a laˇ kaꞈ, yuˬ keu a k'o mawꞈ k'aw hk'aw gaˬ k'o, k'awꞈ hpeꞈ tawˆ la ve, chi hk'e ceh ceh caˇ leuˆ ve. Yaꞈ nyi kaꞈ g'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw e hk'a peuˬ peuˬ htaꞈ caˇ maˇ g'a, maˇ caˇ g'a ve teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e le. Caˇ tuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ maˇ ceuˬ, ceuˬ ve ceh tiˉ caˇ ve. Teˇ pawˆ htaˇ, bon hk'aw shiˉ hk'aw ha lehˬ jaˇ ve shiˍ puiˉ jaˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ awˬ caˇ la tuˬ kuˬ leh, awˬ ca kuˬ caˍ la ve yoˬ. Ca dawˇ ca caˇ ve yoˬ. Ca caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shiˍ puiˉ jaˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ chi teˇ hpaˍ beuˆ keu laˇ ve, shaˍ laꞈ caˇ mehˍ, hk'a bvuhˇ caˇ mehˍ, chi ve daꞈ jaˇ ve mehˍ jaˇ ve k'oˆ leh caˍ laˇ ve. A lo ca dawˇ maˇ tawˆ-o, ngaˬ maˇ ceuˬ ve awˬ chi, ngaˬ maˇ caˇ gaˬ ve awˬ chi hkehˇ hk'awꞈ hk'a biˇ k'ai-oˬ. A lo a kaꞈ a naˍ te maˇ g'a ve pa taw, mehˆ cuˉ keu leh tiˍ jehˇ leh caˇ ve, mehˬ hkawˇ maˇ nawˇ le, mehˬ hkawˇ maˇ nawˇ. Maˇ ceuˬ leh maˇ caˇ gaˬ, maˇ ceuˬ ve caˇ tuˬ hpehꞈ pa taw, hk'e te tiˍ jehˇ leh hk'a biˇ caˇ keu a taˍ ve. Chi hk'e kaꞈ g'a hpuˇ jaw a ve hk'aw k'o, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ k'o, laˇ lonˉ shaiˍ lonˉ naˉ ne, caˇ kuiˬ shaˍ lonˉ hk'aw lo kuˬ leh caˍ laˇ ve. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mehˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ shaˍ laꞈ caˍ gaˇ ve k'oˆ ve pa taw, laˇ tsuhˇ g'uiˬ ve caˇ tuˬ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ ve veꞈ teˇ hpaˍ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ ve ngaˇ teˇ hpaˍ, shaˆ k'oˆ ve toꞈ laꞈ k'oˆ lonˉ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ shehˉ awˬ shehˉ hpaˆ teˇ hpaˍ shaˍ leh caˍ laˇ ve. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ ve caˇ tuˬ maˇ caˇ puiˉ a ve pa taw, hpfuhˇ hk'aˬ maˇ hk'aˆ ve teh laˇ kaꞈ, caˇ maˇ gaˬ, caˇ maˇ mehˬ. Maˇ ceuˬ a ve, maˇ caˇ puiˉ a ve. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui chaw yaˇ chaw chawˇ awˬ kaˍ lo kaꞈ chi hk'e cawˬ ve law nyeh. Chaw nyi maˇ hpawˇ tiˉ k'o caˍ piˇ gaˇ jaˇ ve, nyi ma leˬ jaˇ ve, haꞈ jaˇ ve pa taw caˇ mehˍ caˇ mehˍ k'oˆ leh piˇ ve yoˬ. Awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve kaꞈ, nyi maˇ awˬ ceuˬ jaˇ ve pa taw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve chi pa taw, taˍ uiˍ jaˇ ve, yawˆ yan jaˇ ve, haꞈ ve chaw caˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ paˉ awˬ hk'aw leh chi ve htaꞈ maˇ ceuˬ a ve yoˬ law k'o, ngaˬ nyi maˇ awˬ nyi ma hk'e ceh ceh leˬ leh te piˇ a ve chi hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ heˆ le. Chaw yaˇ chaw chawˇ awˬ kaˍ awˬ teˇ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ, yawˇ maˇ caˇ kaꞈ ngaˬ caˇ k'o peu eˬ ve yoˬ. Ngaˬ maˇ caˇ gaˬ kaꞈ yawˇ vuiˬ caˍ laˇ, yawˇ hk'a peu eˬ yawˇ caˇ kaꞈ peu eˬ ve yoˬ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ chi ve. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ leh, G'uiˬsha nawˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ awˬ pon k'oˆ leh ngaˬ hui te chehˇ k'o, G'uiˬsha kaꞈ maˇ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ k'o, ngaˬ hui awˬ htaꞈ maˇ hpehꞈ tuˬ le. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ ve ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, a hk'e le hpehꞈ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh oˉ k'oˍ pui ve teˇ yanˇ, bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'e le maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˍ ve awˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, Miˉhkaˍ kaꞈ chi hk'e g'a hpuˇ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ oˉ k'oˍ ca pui htaˇ, yawˇ htaꞈ a htoꞈ ma g'a yuˬ veu laˇ piˇ tuˬ le. Yawˇ htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ tuˬ daꞈ jaˇ ve nuˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ g'a yuˬ veu laˇ piˇ tuˬ ve laˇ. Ngaˬ yawˇ geh lo yawˬ ehˉ 100 hkeh maˇ heˆ k'o, maˇ jaˇ ve shaˍlonˍ awˬ chu yuˬ veu laˇ ve htaꞈ yawˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ ve laˇ. Ngaˬ ve venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ ngaˬ ve yaˇ paˍ uiˍ htaꞈ g'a tuˉ tanˇ piˇ tuˬ ve laˇ. Maˇ heˆ. Chi teˇ maˬ teˇ hpaˍ teˇ maˬ kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha lehˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ peuˬ. Yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ chi hk'e yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve, haꞈ pehnˇ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Tuˉ tanˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. Tuˉ tanˇ tuˬ hk'aˬ ma daꞈ ve, hk'aˬ ma awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve, hk'aˬ ma maˇ ve, Chi ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ nyi hk'aˇ suh ve maˇ heˆ. Awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui venˇbaˆ g'a peuˬ tuˬ ngaˬ hui ve yaˇ paˍ uiˍ aꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve kaꞈ, chi ve kaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve maˇ heˆ. Chi ve kaꞈ G'uiˬsha ceuꞈ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha dawˇ cawˇ leh G'uiˬsha ceuꞈ ve awˬ ceuˬ Miˉhkaˍliˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˍ laˇ ve, awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve. Hteˇ ve cawˇ ve k'oˆ ve chi ve aˬ htoꞈ ma ve aꞈ k'oˆ ve le k'o, ce liˇ ka liˇ aꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ le, justice, တရားမျှတခြင်း. Hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve aˬ, suhˉ jehˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ heˆ taˇ te tehꞈ k'oˆ chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, Aˍmoˇ ve awˬ co-e maˇ k'oˆ, Miˉhkaˍ ve awˬ co-e maˇ k'oˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ, te ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ chi a ciˉ kaꞈ maˇ cawˇ. Suhˉ jehˬ kuiˬ lo maˇ heˆ heˆ te-a leh oˇ G'uiˬsha geh k'ai ca tuˉ taˇ ve, suhˉ jehˬ kuiˬ lo hpu chi ma ma yuˬ caˇ leh, daꞈ jaˇ ve laꞈ shawˍ yuˬ leh G'uiˬsha ca tuˉ taˇ ve, G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ chi hk'e ve, nawˬ hteˇ ve cawˇ ve te. Kaꞈiˉnaˆ ve tuˉ tanˇ tuˬ leh Aˍbeˍlaˆ ve tuˉ tanˇ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha fuiˍ-a leh yuˬ ve, Aˍbeˍlaˆ ve tuˉ tanˇ tuˬ htaꞈ yuˬ ve yawˬ ehˉ hpehꞈ leh awˬ suhˍ hpehꞈ leh maˇ heˆ. Kaꞈiˉnaˆ k'oˆ piˇ ve, nawˬ hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te-a ve k'o, hk'aˬ hk'e te ngaˬ maˇ haꞈ yuˬ-oˬ k'oˆ ve, maˇ heˆ heˆ-ehˍ te-a leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ k'o, G'uiˬsha haꞈ yuˬ maˇ g'a. Chi pa taw hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve k'oˆ k'o, yaꞈ nyi awˬ co-e k'o maˇ awˬ ve awˬ suhˉ jehˬ ve, hpu maˇ k'o hpu g'aˇ ve, g'uiˬ k'o g'uiˬ g'aˇ ve, haˉ uiˍ k'o haˉ g'aˇ ve awˬ co-e hpehꞈ chehˇ ve. Hpu shi teˇ ceuˬ tu huˉ-a laˇ k'o, hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ chaw mui tehꞈ sheˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, hpu maˇ k'o suhˉ kaꞈ g'aˇ ve law. Awˬ lawn k'o, suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ hpu ca nawˉ piˇ-a k'o, maˇ heˆ heˆ maˇ cawˇ cawˇ-e ve aꞈ kaꞈ cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve teˇ hpaˍ yaꞈ nyi awˬ co-e hpehꞈ chehˇ ve. Aˬ miˍ maˇ k'o aˬ miˍ g'aˇ ve, iˉ kaˆ maˇ k'o iˉ kaˆ g'aˇ ve, hpu maˇ k'o maˇ cawˇ cawˇ ve suhˉ kaꞈ g'aˇ ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e maˇ g'a te ce, chi hk'e taˇ te tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw chawˇ chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te cawˇ jaˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ taˉ laˇ peuˬ. Ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ bon maˍ taˉ peuˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7:12 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ hui shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ. Tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ leh awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ ve awˬ tcuhˉ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ hui shu htaꞈ te piˇ-oˆ k'oˆ ve, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e ngaˬ hui te piˇ chehˇ k'o, chi ve awˬ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ ve htaꞈ nawˬ maˇ heuˆ gaˇ k'o, maˇ heˆ ve htaꞈ nawˬ taˇ k'oˆ. Maˇ heˆ ve htaꞈ nawˬ taˇ huˉ, maˇ heˆ ve awˬ hk'aw nawˬ taˇ huˉ chehˇ. Awˬ tehˬ awˬ na hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ shiˍ ve kaꞈ nawˬ mawꞈ k'aw maˇ k'oˆ haˆ htawˇ, maˇ k'oˆ haˆ ve k'o, shu hteˇ ve cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ lo nawˬ taˇ chehˇ. Hteˇ ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hpawˇ lo nawˬ maˇ chehˇ leh, hteˇ ve cawˇ ve hpawˇ lo ngaˬ hui huˉ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yonˍ k'o yonˍ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ ceh tiˉ ngaˬ hui k'oˆ leh, chaw yaˇ chaw chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˉ lawˉ peuˇ shu htaꞈ te piˇ ve awˬ ceuˬ chi nawˬ maˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ k'o nawˬ taˇ te tehꞈ k'oˆ ve, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ve awˬ tcuhˉ lonˉ awˬ hk'aˇ lonˉ hpehꞈ ve chi ve lehˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Miˇ hkaꞈ awˬ co-e htaˇ kaꞈ, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, tuˉ tanˇ tuˬ ve, daꞈ jaˇ ve, chiˇ aꞈ ve, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve, bon lawˬ ve, bon chiˇ mvuh ve, caˇ tuˬ ce jaˇ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ heuˆ gaˇ ve, nawˬ awˬ to hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw te ve, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw te k'oˆ htaˇ, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ hui hk'e te chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, haꞈ pehnˇ ve tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve. Chaw hk'aw lo constant love tehꞈ k'oˆ ve le. Awˬ caˆ maˇ cheˆ cheˆ te haꞈ ve, teˇ taw haꞈ k'o teˇ taw maˇ haꞈ, teˇ pawˆ haꞈ k'o teˇ pawˆ maˇ haꞈ maˇ heˆ. Constant love k'o chi haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ loˆ e ve, hk'a lehˬ haꞈ ve, teˇ taw k'o dawˇ cawˇ, teˇ taw k'o maˇ dawˇ cawˇ maˇ te. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw shu htaꞈ ga piˇ htaˇ, aˉ teˇ pawˆ ga piˇ-oˬ ve, nyiˇ pawˆ ga piˇ-oˬ ve, taˍ-oꞈ neˬ, teˇ pawˆ haꞈ piˇ-oˬ ve, nyiˇ pawˆ haꞈ piˇ-oˬ ve, taˍ-oꞈ neˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve. Chaw hk'aw lo G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve chaw maˇ heˆ. Constant love tehꞈ k'oˆ ve chaw, maˇ jehˇ jehˇ te leh awˬ caˆ maˇ cheˆ cheˆ te leh haꞈ lo haꞈ htaiˇ ve aꞈ, haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve. Tawˇ pa g'a k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve yehˬ k'a, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ suhˍ htaˇ piˇ laˇ-oˬ ve, maˇ piˇ laˇ-oˬ maˇ k'oˆ le. Hk'aˬ htaˆ loˍ chi htaˆ, hk'aˬ htaˆ loˍ chi htaˆ, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ ga piˇ g'a ve chaw, aˬ htoꞈ ma pa taw le. Ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a yaˇ ngaˬ hui haꞈ ve pa taw, ngaˬ hui te piˇ g'a ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oˬ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve k'oˆ ve chi teˇ ceuˬ chi awˬ yehˬ k'a yaˇ haꞈ ve hk'e le yoˬ. Awˬ caˆ cheˆ maˇ hpehꞈ, teˇ pawehˇ te leh peuˬ maˇ hpehꞈ, haꞈ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Miˉhkaˍ k'oˆ ve chi G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui laꞈ sha laˬ mehˍ lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ga laˇ tuˬ ve htaꞈ loˍ jaˇ ve, yehˬ k'a yaˇ hk'e le te shawˍ leh ngaˬ hui geh lo ve awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ htaꞈ loˍ jaˇ leh dawˇ law chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a mawˬ htaˇ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ ga piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e le ve haꞈ pehnˇ ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ maˍ laˇ ve, ngaˬ bon maˍ ve a cuˇ leh yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ htehꞈ laˇ ve tawˇ hkawˇ, yehˬ te k'o suhˆ teˇ maˬ hk'oˆ teˇ maˬ toˆ daꞈ ve, toˆ daꞈ ve oˇ ve k'oˆ ve chi yeˬ tuˬ awˬ pon sho cuˇ te leh g'a tiˍ ve, g'a dawˆ keu ve, g'a nehˉ daꞈ ve, sho cuˇ maˇ cawˬ a laˇ k'o, paˆ tawˆ a laˇ k'o maˇ yeˬ. Vaˇ yehˇ vaˇ hpiˇ a k'o yehˇ k'o kaꞈ, vaˇ teˇ hpaˍ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ htaꞈ aˉ hkeh te g'a kawehˆ tsuhꞈ daꞈ ve, teˇ maˬ htaꞈ teˇ maˬ tsuhꞈ daꞈ ve pa taw aˉ hkeh maˇ cheˆ k'o vaˇ chi a maˇ hteh tawˆ e k'o yehˬ chi yeˬ ve, tsuhꞈ ve. Chi pa taw haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeh tsuhꞈ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, suhˆ baˆ teˇ maˬ leh teˇ maˬ maˇ tawˆ e tuˬ awˬ pon sho cuˇ te tiˍ tsuhꞈ ve, aˉ hkeh te tiˍ tsuhꞈ ve hk'e le ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ laꞈ sha laꞈ mehˍ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ htaꞈ sho cuˇ tiˍ a ve hk'e le, aˉ hkeh tsuhꞈ ve hk'e le, hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ paˆ e ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh loˍ ve law. Chi hk'e ve htaꞈ G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, awˬ lawn k'o G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve kaꞈ awˬ caˆ maˇ cheˆ. Tawˆ la chehˇ ve iˉ kaˆ hk'e le yoˬ. Maˇ awˬ caˆ maˇ cheˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Haꞈ caˆ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ cheˆ. Ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui haꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ chehˇ ve teˇ maˬ htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 6 tehꞈ 10 htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 6 te leh 10 awˬ hk'aw lo, yawˇ lehˬ awˬ bon leuˉ leh piˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, G'uiˬsha lehˬ nyi ma uiˍ ve mvuh ve chaw htaꞈ tawˍ taˍ leh, nyi ma nuˇ nehˬ ve chaw hui htaꞈ awˬ bon piˇ ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ hawˉ lo hk'a dehꞈ chehˇ-oˆ. Neˇ haiˬ htaꞈ tawˍ taˍ-oꞈ. Nawˬ hui lo yawˇ hpaw tawˆ e tuˬ yoˬ. G'uiˬsha geh jiˆ laˬ-oꞈ. Hk'e te ve k'o, yawˇ nawˬ hui geh jiˆ laˬ tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ yaˇ hui-oˬ, nawˬ hui ve laꞈ sheh htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ-oˆ. Nyi ma nyiˇ hk'aˇ dawˇ ve chaw hui-oˬ, nawˬ hui ve nyi ma daꞈ la kehˬ la piˇ-oˆ. Nyi ma hk'aw tuꞈ hkanˍ chehˇ-oˆ. Nyi ma hk'aw dawˇ haˍ leh hk'anˇ chehˇ-oˆ. Paˆ hawˬ kehˇ hawˬ chehˇ-oˆ. Nawˬ hui g'uiˬ yawˬ ve lehˬ, nyi ma hk'aw dawˇ haˍ leh hk'anˇ ve k'awꞈ hpehꞈ la piˇ-oˆ. Nawˬ hui ve ha lehˬ tuˬ lehˬ dawˇ haˍ tuˬ k'awꞈ pa piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi ma nehˬ lehˬ taˍ-oꞈ. Yawˇ nawˬ hui htaꞈ chiˇ taˆ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui g'a te cawˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a dawˇ hpfuhˆ cawˇ ve, g'a peˍ cawˇ ve, g'a pa cawˇ ve, ngaˬ hui ve nyi ma k'aꞈ nehˬ lehˬ taˍ leh, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. 15 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon yehˬ hk'aw a shu g'a loꞈ e le. Nawˬ ve daꞈ kehˬ ve zeˇ oˬ hk'aw hk'oˆ lo a shu oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ le. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ daꞈ ve htaꞈ tiˉ te ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve tawˇ leh na sha ve tawˇ htaꞈ ceh tiˉ yaw ve chaw, shu htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na maˇ k'oˆ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ shu htaꞈ maˇ yaꞈ puiˉ ve chaw, shu awˬ lawn maˇ heˆ heˆ ve teˇ hpaˍ maˇ ca k'oˆ puiˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ yawˇ lehˬ G'uiˬsha chiˇ baˬ taˍ ve chaw hui htaꞈ awˬ chawˇ maˇ te ve chaw, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve chaw hui htaꞈ taˍ uiˍ taˍ mvuh ve yoˬ. Hk'aˬ ma haˍ ve kaꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve hk'e te ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ shu htaꞈ chiˇ piˇ ngaˍ piˇ htaˇ awˬ yawˬ maˇ yuˬ caˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ leh, teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ piˇ htaˇ laꞈ shawˍ maˇ yuˬ caˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ gawˇ lehˬ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Nyi ma nehˬ lehˬ taˍ leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ chi hk'e le ve taˇ heꞈ cawˬ taˍ ve kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. Chi awˬ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha lehˬ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ cawˇ ve, heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ geh lo maˇ cawˬ leh laˇ maˇ heˆ. Yawˇ geh lo chi hk'e tiˉ cawˬ ve pa taw, yawˇ htaꞈ ngaˬ hui shuˍ la tuˬ awˬ pon chi hk'e te-oˬ tehꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve. Yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui geh lo cawˬ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la htaˇ, ngaˬ hui awˬ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hk'a biˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve law. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ k'o, iˉ kaˆ lawˬ lonˉ teˇ hpaˍ ngaˇ biˇ ve tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ ve pa taw, te mi hk'aw nawˉ pawehˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ ca biˇ htaˇ, ngaˇ biˇ k'o ngaˇ awˬ htoꞈ ma ceˬ le, pfuhˇ tiˍ ceˬ ve pa taw ngaˬ hui pfuhˇ tiˍ htaꞈ yuˬ leh ngaˇ biˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ nyi k'ehˬ hpawˇ Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ chaw le Htaiˇ miˬ chaw teˇ hpaˍ ngaˇ biˇ ve k'oˆ laˇ k'o, ngaˇ awˬ ngaˇ caˇ tuˬ ve awˬ teˇ ceuˬ ceuˬ te-a leh biˇ ve law. Ngaˇ lonˉ teˇ hpaˍ laˇ tsuhˇ g'a biˇ k'o, ngaˇ lonˉ g'a ve pa taw ngaˇ lonˉ caˇ tuˬ ve shaˍ teˇ hpaˍ g'a te g'a te biˇ ve naˉ, oˇ ve hk'e le. K'oˆ gaˇ ve, shaˆ teˇ ceuˬ kaꞈ yawˇ ceuˬ ve yawˇ caˇ gaˇ ve caˇ tuˬ yawˇ cawˬ ve, lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ hk'aw cawˬ mehˆ k'o, ngaˬ hui te mi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nawˉ pawehˉ hk'aw ngaˇ biˇ k'o yawˇ pfuhˇ tiˍ caˇ pa taw ngaˬ hui pfuhˇ tiˍ duˇ-a leh pfuhˇ tiˍ te leh biˇ ve k'oˆ ve chaw, yawˇ hui ceuˬ ve awˬ ceuˬ yuˬ leh g'a naˍ yuˬ ve, yawˇ hui ceuˬ ve awˬ ceuˬ aˬ maˍ piˇ htaˇ yawˇ hui ca caˇ la ve, maˇ ceuˬ k'o maˇ caˇ. Aˉ hk'aw lo g'aˇ teˇ moˍ hu-a ve aˬ htoꞈ ma baˬ peu piˇ-a kaꞈ, caˇ peuˬ ve, awˬ hpaꞈ nawˉ-e ve k'o hk'a peuˬ caˇ ve, awˬ chi awˬ kaˇ baˬ piˇ-a kaꞈ hk'a peuˬ caˇ ve, laˬ jawˆ baˬ piˇ-a kaꞈ laˬ hpaꞈ kaꞈ k'awꞈ caˇ ve, caˇ tehˬ caˇ na law dawˇ leh maꞈ hpa shiˍ nyiˉ-a leh maꞈ hpa shiˍ awˬ g'uiˬ nyiˉ dawˬ-a leh awˬ peˇ leh k'awꞈ bawˇ baˬ piˇ-a maꞈ hpa shiˍ awˬ maˇ caˇ law g'aˇ-a le. Maˇ ceuˬ ve yawˇ maˇ caˇ naˉ. K'o, to nuˇ to shaˆ kaꞈ yawˇ maˇ ceuˬ maˇ dawˇ cawˇ k'o maˇ caˇ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ yawˇ maˇ ceuˬ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ k'o yawˇ maˇ haˍ yuˬ ve chi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ bon maˍ htaˇ teˇ pawˆ hk'ai taˇ jawˬ ve a poˍ teˇ maˬ cawˬ ve, pa taiˇ kuˉ teˇ hkeh leh htawˇ laˬ htawˇ laˬ teˇ hkeh ngaˇ biˇ ve chi, ngaˇ biˇ htaˇ yawˇ dawˇ cawˇ jaˇ ve carrot tehꞈ k'oˆ ve, g'awˇ ma hpu nyiˉ-ehˍ ve yuˬ leh biˇ ve, teˇ nyi ca biˇ ve maˇ g'a nyi ma maˇ loˍ, nyiˇ nyi ca biˇ ve maˇ g'a nyi ma maˇ loˍ, shehˆ nyi ca k'awꞈ mui biˇ-a ve teˇ hkui htaˇ ngaˇ lonˉ teˇ hkeh tawˆ la ve ceˇ. Pa taiˇ chaꞈ pa taiˇ chiˆ le, htawˇ laˬ chaꞈ htawˇ laˬ chiˆ. Ngaˇ biˇ ve kaꞈ carrot g'awˇ ma hpu nyiˉ yuˬ leh ca biˇ la ve chi hk'e ve ngaˬ hui ngaˇ maˇ caˇ. Teˇ pawˆ k'awꞈ biˇ la k'o nawˬ htaꞈ ngaˬ iˉ kaˆ hk'awꞈ g'awˬ ce tuˬ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'o, chi ve ngaˇ awˬ hk'aw leh carrot tehꞈ k'oˆ ve g'awˇ ma hpu nyiˉ ve maˇ caˇ ve, a ma taw oˇ hk'e ca te biˇ ve le. Ngaˇ lonˉ kaꞈ beuꞈ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ chi a poˍ ehˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'ai ve bon ca lawˬ ve ca tanˇ ca te ve hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui awˬ nyi ma pfuhˇ jaˇ nyi ma tu jaˇ leh ngaˬ hui te piˇ gaˇ jaˇ leh te ve kaꞈ, G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ ve, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha maˇ ceuˬ ve, G'uiˬsha maˇ nyi gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca hpehꞈ chehˇ k'o, yawˬ ehˉ awˬ hiˉ hkeh, awˬ chu shaˍ loˍ chu hk'aˬ ma yaˇ paˍ uiˍ teˇ hpaˍ tuˉ taˇ piˇ hk'aˬ hk'e te piˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ maˇ heuˆ gaˇ ceˇ. Yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, yawˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, yawˇ ceuˬ ve awˬ ceuˬ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ suhˉ jehˬ ve nawˬ a shaꞈ teꞈ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ awˬ caˆ maˇ cheˆ ve, shu htaꞈ ga piˇ ve, nyi ma nuˇ nehˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hkanˍ yuˬ na yuˬ chehˇ ve, chi ve teˇ hpaˍ nawˬ te chehˇ k'o nawˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha nyi ma sha jaˇ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo tuˉ tanˇ ve k'oˆ k'o tuˉ tanˇ tuˬ mvuhˇ hk'awˇ hteˇ taˆ-e ve hk'e le. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ ca ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ leh gaˬ ve yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ gu chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ te tcuh laˇ ve kanˉ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Kanˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te sheˍ htaˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'aˉ hk'aˬ ma cuˇ caˇ leh te kaꞈ G'uiˬsha nawˬ nyi ma cawˇ tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ceuꞈ ve, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve, ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ te leh, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ shuˍ daꞈ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui te htaˇ, ngaˬ hui te gaˇ ve htaꞈ tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ te leh G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ ve bon hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Bon hkawˇ shiˉ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh, a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ a cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ leh k'ai maˇ gaˬ laˬ maˇ gaˬ leh aˉ hk'aw ceh g'a chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, a naˬ a gawˬ awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, naˆ tsuhˇ naˆ yuˬ aꞈ kehˉ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh cheˇ leh htawˇ leh bon naꞈ laˇ sheˍ. Na-e maˇ g'a-o ve yoˬ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˍ daꞈ hkanˍ daꞈ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh nyi ma dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ a shaꞈ hu ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ca te tuˬ ve yoˬ. A cuˇ yaꞈ kanˉ te ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve, company awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, taˇ kaꞈ naˬ hk'aiˉ te ve, mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve, hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve, maˍ ve sheˆ ve, k'ai ve laˬ ve awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te caˇ ve, yehˬ te ve, laꞈ shaˉ maˇ te ve teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh naˆ tsuhˇ gu ve, Mawˬ tawˍ kaˇ mawˬ tawˍ saˍ kehˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo toˇ toˇ laˬ laˬ te leh g'a te toˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ e tuˬ ve yoˬ. Hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw ponˬ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ leh Covid a naˬ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hkehˉ la na la hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ, ga laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Hk'a te hk'a dawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ a shu yawˇ heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve htaꞈ awˬ ceuˬ htaꞈ te ve pa taw, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui lawˬ maˇ gaˬ hkawˇ maˇ g'a kaꞈ ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ nyi awˬ pon yaꞈ nyi hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ hk'aw laˇ sheˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve, G'uiˬsha ceuꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ leh awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Nawˬ htaꞈ